Shalom. Shalom. Di hamu amanami do inanami puka utama parminggota di bagasa tikion minggu pasapul toluhon dong Trinitas dohot minggu keluarga di Hakai Bandung. Taparade ma rohata jumolo mahita martangiang nahom di bagas rohata bi. Horas jala selamat hari minggu madihita saluhutna. Tamado hita madok mauleate tu debata pardenggan basai. Ala diluas do pahita marsaur di bagas jorona nabadiaon. Laos di minggu sadarion. Di patu pahuriata do minggu keluarga. Asi marohani debata. Sai diiring-iring. Jala di pasu-pasu ma ganup keluargata marsada-sada. Nungarade hami Tuhan mamuji pasangap guarmu nabadeai. Jaloma pujian dohot parsembahon nami. Las niroha di hamumulak ni anak namagoy. Ima topik ni mingguta dihita sadarion. Marlas niroha mahita. Ala rade debata majakon jala manesa kadosata. Atong taulopo madenggan basana. Jala tapuji madebata marede mahita. Sa
Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanaon. Amen. Nunga tibuhiadi darohaku Jehovah, ninna ibana do, haholongon sa leling-leling na, hubahen makaholongiho, dibaheni hutog-hutoguho, marhite-hite asi ni roha. Haleluya. Martangi ang mahita. Ale Tuhan de bata, asima roham di hami, aidang terbahek kami bahen manangaha, molo soho dengan nami. Di baheni, saya leho madihami roha badua gijang, asa tahu hami manibangi, dohot mangulahon lomo ni roham. Sai dongani mahami, asamia kami di bagasakko, dohot di bagasan atam, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ini dibata di Minggu Keluarga Sedarion, tarsura di Yohanes 14 ayat 21. Manangise na maniop akka patiki jala diradoti, ido naholong roha diau. Alai dihaolong idamang ido, naholong roha diau. Au pe, holong dorohaku di ibana, jala papatarokku maau tu ibana. Dan melakukannya, dialah yang mengasihi aku. Dan barang siapa mengasihi aku, ia akan dikasihi oleh Bapakku. Dan aku pun akan mengasihi dia dan akan menyatakan diriku kepadanya. Ido sahatna, atau ngrak mangidogo mahita Tuhan debata, laho mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naho bartu patikmi. Amin. Yesus
Kita bersuka cita karena Tuhan masih memberi waktu dan kesempatan bagi setiap keluarga boleh duduk bersama beribadah. Kiranya ibadah Minggu Keluarga ini semakin mengokohkan kehidupan setiap keluarga di dalam Tuhan. Kami bersyukur kepadamu ya Tuhan. Ingatkan kami supaya kami selalu menyaksikan. Tetapi aku dan sisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Tuhan telah melakukan perbuatan-perbuatan yang besar dan yang tak terduga, serta keajaiban-keajaiban yang tak terbilang banyaknya di dalam hidup kita secara pribadi maupun di dalam hidup keluarga kita. Di tengah banyaknya tantangan dan godaan, kita diingatkan supaya jangan melupakan Tuhan, tetaplah setia. Orang tua adalah pemimpin di dalam keluarga yang memimpin seluruh anggota keluarga untuk berjalan dalam kehendak Tuhan, menuntun dalam ketetapan pekerjaan-pekerjaan yang baik, sehingga hidup keluarga bertumbuh dan dapat menyaksikan kasih-Nya kepada Yesus. Ya Tuhan, berikanlah kami hikmat dan kekuatan supaya kami dapat mengarahkan hidup keluarga kami kepada Yesus. Bertumbuhlah dalam iman, pengharapan dan kasih. Itulah yang akan memperkuat persekutuan hidup keluarga. Hiduplah dalam takut akan Tuhan dan berjalan pada jalan yang dikehendaki Tuhan. Sebab setiap keluarga yang berjalan pada jalan yang dikehendaki Tuhan akan diberkati oleh Tuhan dan akan menjadi berkat bagi orang lain. Firman Tuhan berkata, sebab jika kamu dengan sungguh-sungguh mendengarkan perintah yang kusampaikan kepadamu pada hari ini, sehingga kamu mengasihi Tuhan Allahmu dan beribadah kepadanya dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu, maka Tuhan akan memberkatimu dari Sion. Amin.
matopoti madosata na godangi tu debata martangi yang mahita. Alia manami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo naso hatu dosan, pardenggan basa doho, jala rodi saling liling na do asini roham, hujo hamido goarmu na badiai, alatar gogot tami marningot dosa nami, saya si maroham mida hamion, marpamuati maroham di hacahaton nami, jala sayunang baingot akka dosa nami, ay jojo do hay mardosa maradopoko, jala jojo do husungguli hamiri masmu, marhite pangaloson nami dihatam, unang alang asini roham, sayurupi mahami, ho ali Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsai hoau marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai hoau marhite sian akka hajahatomu. Au tutu. Au sadiri manalesai akka pangalosim ala ni hadirioku. Jala dangbe hupai ngotingot akka dosam. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Turupuk epistel di mingguta sadarion tarsura di Jeremia tolu ayat 14 sahatu ayat 10 tajahama marsika soring songono mahatan di bata sai mulak mahamu hamu aliaka anak na marbaliki ninna Jehovah ayaw do haraja munahian jala alapok kudo hamu sahalak sian sadauta jala dua halak sian sadamarga jala togi honok kudu hamu tu Sion. Dungi masama, yadung torop jala mabue hamu ditanoi dia kaarisogot ninna Jehovah, dang bedohonon ni halak, poti parpadadan ni Jehovah, aidang betubu di rohani manangise, manang paingot-ingotonna, jaladang beluluanna, manang bahanonna na asing. Guaran ni halak ma Jerusalem ditiki na sasadai, habang sa ni Jehovah, jala marpungu tu sesude akaparbegu, tu guar ni Jehovah na Jerusalem, jala dambe payun tonasida hatang kakani ni rohasini sida na jati. Ramahita. Dia kaari lau mapinopar ni Juda tu pinopar ni Israel jala rapro na sida siantano na di utara tu tano na uturpukon tu pumuna mabahen tean-teananna ido sahatna
Martua mana tumangion hata ni debata jalan na upiopsa. Amin. Tahatidak ko maha porsiaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa porsiaw di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, nat mo palangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siato di parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata natubao na bernit di panghuman di silatus na matatarpajal liba na dihaw pinarsilang na tuwat banotoru dung ditanom na mula mangulu di ari patoluhon na manay tu surgo lauhudu tu siamun di debata Jehovah amanay pargogo na suatu dosani di simay bana pemamulak soko tanaon manghuhumi hala na mangulu dohon na mate. Au porsea ditodi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau panela Kristen akan na badia, doho dia sani dosa, doho dia atai na mandok, mula mangulu dosogo dagini halang nong mate, doho dia ngoluan na sora suda. Amin.
Tikting Sijahaon di Minggu 10 Tolu Dung Trinitatis tanggal 14 September 2025 pukul 10 WIB. Poin parjulu pertengahan daerah. Masuk hari Rabu tanggal 17 September 2025 pukul 18 WIB. Daerah Tolu Dago di Bagasni keluarga Edward Syagian Inang Ventiana Buru Siringo-Ringo di ruang serbaguna lantai 2. Daerah Opat Sarbuncip di Bagasni keluarga Saud Panjaitan Inang Situan Nurhayati Buru Tarigan di Jalan Terusan Sari Mekar, Blok Opat nomor Sia Plusia A. Daerah Walu Bypass Timur di Bagasni keluarga Edo Sitompul Inang Maria Boruta Barat di Kiwari Residen Kafling Sia E Margasari. Pertengahan di hari Kamis 10 September 2025 masuk pukul 10 WIB. Daerah 5 Malabar di Bagasni keluarga Nyonya Redia Simanjuntak Buru Slitonga di ruang konsistori lantai sada. Daerah Pitu Pajajaran di Bagasni keluarga Frans Sitorus Inang Evelyn Buru Sitompul di Kenari Residen Jalan Ranca Bentang Kebun Kopi Blok Kenari Tolu nomor 10 sada. 2. Ruas Namoding. Nah di hari Rabu 10 September 2025 Nunga Marujungolu Inang Nyonya Tiam Saharo Raja Guguk Boru Hutahayan tutup usia 78 tahun 5 bulan ruas daerah Opat Sarbuncip tatangnya konma anggiat tumibu tarapul sude keluarga Natindingga Honna Woin Tolu Dakdanak Nasorang. Nah di hari Selasa sia September 2025 Nunga di basa-basahon tuata sada dakdanak buru tu keluarga Natalio Sihite Inang Saida Buru Syagian ruas daerah Pitu Pajajaran hipasdo dakdanaki suang songoni nang natorasna. Poin 4 parmingguan keluarga sada parmingguan pukul 10 sadarion ima parmingguan bulanan keluarga Marhata Batak. 2 pasaton amplop pilihan bulanan keluarga Manang Hama Liateon Dohita Sadarion. Tolu di parmingguanon pinabua jala pasaton hadiah do tujuaran ni lobba busana adat 10 Agustus. 4 tu minggu keluarga 5 Oktober nanengro di Patupado Paraloan foto keluarga aka ketentuan buema dijaha di warta jemaat. Poin 5 pangebation tim paduan suara Festival Kor Ama Distrik. Di parmingguan pukul 7 nang pukul 10 WIB sadarion HKBP Bandung Naga B Sabungan Distrik 10 Jabar Tendi manjalo pangebation ni paduan suara Ama HKBP Cimahi Jalan Sisinga Mangaraja. Tim paduan suara Festival Kor Ama Distrik. Nasidado laho tapil huhut mangido panguripion na niulon ni amang preses padita Nexon Simanjuntak. Poenonom pandidion nabadia. Minggu nanaengro 21 September di parmingguan pukul 10 WIB di Patupado pandidion nabadia diaka ruasna laho mandaftarhon yanakonna tardidi asa membuat formulir si ision sian ruang konsistori manang tukator huria di tiki jam kerja jala di Paulak tukator huria lumambatna Kamis 10 September dung ditandatangani sintua wigna. Poin 7 screening kesehatan. Seksi kesehatan Dewan Diakonia patupahon screening kesehatan gratis marhite na paresohon gula darah, kolesterol, nang asam urat di Poliklinik HKBP Bandung dung sidung parmingguan pukul 7 WIB di tanggal 14 dohot 21 September 2025. Markuata Holland 25 halak Gandupari. Aka ruas nong dapotan guar asa mangaraldoti markuasa pinomat siajom andorang pemeriksaan. Poin 8 workshop soft skill seksi remaja. Di hari Sabtu 20 September 2025 pukul 15 sehatu pukul 10 WIB di ruang serbaguna Gedung Rukan HKBP Bandung di Patupado pelatihan soft skill remaja HKBP Bandung. Ulaon rikot laho mambohali aka remaja Kristen di persekolahan nang di parkarejoan haduan. Aka remaja pinagido asa mendaftar hon diri marhiteling di tikting.
Poin sia, Alkitab Terjemahan Baru 2. Alanunga tapamasa memakai Alkitab Terjemahan Baru 2 di akar ruasna naeng manuhor Alkitapi asa mandapoton situa sektor nabe. Songonima dikting di bagasan mingguon tuhatama nama masu. Pinasama tiki tu ketua kontingen Festival KUR Madohata. Shalom, horos madihita kamanginang. Hami Sian Huriata, HKBP Cimahi Jalan Singa Mangaraja, songon utusan ni itu Festival Pitu Distrik di tanggal 25 Oktober naneng ro. Utusan Sian Distrik 10 Alu, Sisinga Mangaraja, Dohot Bandung Barat. Alania mang sekalian hami songon tes panggung manang uji coba roh tuhiriat tasabungan noon patu begehon huhut mangido aka pangurupion sian saluhu nahita sian kadamang dainang. Jadi tangay kamu ma dapat menengok kita asaboy lancar ulaun ni Festival Distrik di Jakarta tanggal 25 Oktober. Songoni mahu pasatami mardongan mauliate. Horas.
Lausan non dung sepul parmingguon, mari di peda sida manginang, di simahita manupay na sida, alani pinangido unang jolo mulak kita no dung sepul parmingguon. Damang dainang hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus, sahat mapartikian dihita lau pabuahon juara lomba busana adat di parmingguon 17 Agustus naung salpu. Ulauni ima ulaon nama korhon las niroha tabani partisipasi aktif dihita namarhuria. Terpilit do tolu juara diganup parmingguon pukul 7 dohot pukul 10. Kriteriana ima kekasan busana daerah, keserasian pasangan, dohot hajegeson ni aksesoris. Suangsongoni di paraloan manang lomba foto keluarga si patu paotta satu minggu keluarga 5 Oktober nanaeng ro. Las marohatta pariburhon ulauni asamar sangap gorni tuhatta. Songon ketentuan naung tarsurat di warta jemaat adong tolu kriteria di namandohoti lomba foto keluargaon. Nah parjolo foto keluarga ima nabi nuat di rentang 7 September sahatu 5 Oktober sabulanon. Paduahon lokasi foto ima di lingkungan gereja, boy di luar manang na di bagas joro. Patoluhon foto ikon asli dang diedit, dicetak jala di pasahat tusintua wikna. Atong hujau hamima asaro tujolo juara di parmingguon 17 Agustus pukul 7 WIB. Juara sada Amang Armando Paolo Rossi Samosir inang Reni Zulaika Boru Sinaga WIK Sarbumcip. Juara dua Amang Daniel Hutahayan inang Iriana Boru Sibuea WIK Sarbumcip. Juara tolu Naposo Bulungta Asima Iren Boru Lumban Tobing WIK Riau Patrakomala. Juara di parmingguon pukul 10 WIB. Juara sada Amang Hans Elmauri Andreas Siregar inang Ruth Amelia Boru Tampu Bolon WIK Dago. Juara dua Amang Wesley Simangunsong inang Rospita Boru Simanjuntak WIK Riau Patrakomala. Juara tolu Amang Ben Hasidoan Sihombing inang Marito Berlian Yovanka Boru Siregar WIK Bandung Selatan. Hugok konhamima amang inang asaro tujolo majalo sertifikat nang hadiah sian huriata.
Mari di mahita laos tapasama pilihan sada ado sa demi.
Tuhan Yesus Tuhaki, Domina Majaria, Karman Marlas ni Roha, Sonang ni Tiki, Tuhan Yesus Tuhaki. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas madita saluhut na. Pacelas roha amang do tamuinang di perminggu tasadarion, na tongon minggu keluarga. Laos tongom muse turpuk jami tahun menyangkut kehidupan keluarga. Jala lasro hata muse kontingen ni festival kur sia distrik Jabar Tinggi Patu Begihon edena luar biasa. Anggo siap perbinigi aku olor rajuara saya dalon non. Awang dohot tamuinang tatangi mahatan di debata di minggu tasadarion imana tersurat di Evangelium Lukas bidu 15 ayat 10 sada 1 ayat 32 songonoma tersurat di si. Jala nin nama muse adong madua anak nina sahalak. Gawe didok siang gianima madok amana amang lehot tuahu sinamot manang sadia to hapi jala disagihom matuna sida panamotane dang pola piga dan nari di papungu siang gianima saluhuna dungi laho matuluat nadao di si di pasuasae hos sinamotna paulului hisapna. Dung di pasuda saluhut nai masa mahaliau peotir di nasaluati. Jadi dohot ma ibana mamukarapar. Jadi lau ma ibana mahiatu tu sada halak pangisi ni luati. Gabi disuruh ma ibana tuladangna marmahan akababina. Di sakapi rohana do manggohi butuhana lakati iddahan ni bebi i alai danga dong namang alehos satu ibana dungi di pasuang marohana tu bagasan nin nama torop ni halak digaji damang akan alobiat di iddahan angguau mate atura parot di son. Hehe nama ulau madapot damang donokku matu ibana aliamang namar dosa doa tu banua kijang nang dopako dang tama biau gua romo anakmu bahem mau songon anak gajiamu sada jadi hehe maibana manopot amanah alai lau dope ibana nunga ditatap amai ibana jadi asi marohani mernida ibana hato maditomu di haol jala di umma gamini nanahima madok ibana amang namar dosa dua tu banua gijang nang dopakko dang tama beau guaron anakmu alainin na amaima madok na bosona harubuan hamu maulos nadumenggan salini hamu maibana titi malehot tu tanganna dohot sipatu tupakna jala buah kamu maamani anak ni lopu napi namok mohi potok kamu mai naeng mangak kita marlas ni roha ay naung mate do anakon gabi mangolu naung mago ibana gabe jupang muse jadi mamuka marlas ni roha manasida alai di ladang do anggo anak nasihani jadi dinaroi ibana dumonok tu bagasi di BG mae de dohop parhinaloan
gabi di joma sahalak na poso, di pamanat mamanang dia na masay. Jalanin na mamadok ibana, nung ngaro anggim. Jadi dipotong amangmu do anak ni lopu na pinamok mohi, alahipas ibana mulak. Alai pangarimasom ma ibana, dangolo bongot tu jabu, gabi ruar maama, amana mga poy ibana. Alainin na mamangalusi amanay, nasa lelengon hupauloloy ho, dangdung hulao si pati mo. Dang hiadi lehok ko habik sadat wow, asa marlas ni roha au dohot akadong aki. Habe di siro anak mi, nama modus sinamok miram dohot boru-boru na jahat. Gabe di siat todo di ibana anak ni lobu na pinamok mohi. Alai didok matu ibana, anaha toktong doho rap doho tau. Jala di hodo sude na diawi. Alai patut do pamasaon las ni roha. Dohot pariayaon. Ay naung mate do anggimon. Gabi mangulu. Jalanong mago do ibana. Gabi jupang. Ima sahat. Hamu amang dohot tamu inang. Nunga jod turpuhon tabigi baik di Jamita, baik di Poda, baik di drama Natal, doh diragam nih kesempatan. Salah satu pengajaran Tuhan Yesus yang paling sangat terkesan dari banyak yang terkesan. Lukas 15 ini adalah suatu cerita yang sangat mengharukan. Daku boto terharu hamu amang do taminang mabige carita. Terharu do? Terharu do ade. Anak nama goi. Anak si bulang-bulangan. Anak kasihan niya mana. Anak nahina holongan niya mana. Menutul lo mona. Dibangido arta si anamong na, hakna. Dibangido si namot di bana, alay di paswasay. Iba habis, sinung, selesai sude. Masa leopoti ratura paron, terpuruk di kandang babi. Ngeri, mahiyadu, maliyali, dangadok si panganon. Dongam mekel kodang tiki adok si namot na. Alai dong tangis suad. Odo nasi paingot na parjolo di turbuk taon na kamang do tamuinang. Asa masa HP songonon. Asa pitor di paingot do hita. Pabuat aja motong ngolutna. Unak tapas suasehon nasi namot dot arta si leon-leon ni di batatu hita. Alai tapar haseang tahamule ateo tapar gunahon. Tuakana marguna. Ang giat gabe pasu-pasu hita bahenon ni dibata di nguluta. Amin. Ido na parjolo kisah anak yang hilang ini. Yado topot sahala keluarga tiki padita kami di Jakarta. Dua danahi laos duasa korban narkoba. Dang na mangarga itu bulung inang. Tarmaul do petiki pangubat yut tuson tahun 98. Ringgas domar minggu amatai irijen ni korama. Ringgas domar minggu inatai para hari Kamis na utusan. Alay di boduk narkoba ya nakon. Dakolania kamang do tamu inang. Awak cicin ya matai disoro. Awang dompet ni natai dibuat. Ujungnya habis masuk di harta. TV dijual. Udah balanga be di tiga-tiga. Begitulah perilaku sungguh mengerikan dan sangat memilukan hati. Tetapi amang dang na mangaring ati si galolo nao. Mono tu ngadong na tado pisongan inuaing arsak.
Alay molotung marsak pehita dok songani pangalahon atado bisonari. Sotung gabe marsak ko, gabe dang boy homer rawat ibana. Molotuk tari ilu-ilu peho di pangalahon ni anakon, nama say maola jua musadarion, urang gabe tangis so jala marsah itu, gabe dang adong gugu diho, lau mangapoi ibana. Molotung marukil peho. Di tonga-tonga ni keluarga adong namaol nuaeng. Sotung gabe marsah itu dak sanggup gabe dang di paimaho tiki naune dihamumulak ni ibana di tikina bahenon ni debata. Amin. Ada ini adong madihita semangat. Adong madihita semangat. Adong madihita kesabaran. Adong madihita daya tahan menghadapi semua apa yang sulit ini. Ido na parjol na paduahon dito na hot turpuhot tuita. Memang dang dicaritohon songo dia sikat niamat tai dia nakon nai. Alai sada do na dipatuduhon ima dipaima hamu mula na. Dipaima do ya nakon nai. Diboto do mungkin naung dipasuasaehon artanai di bariban. Diboto do pangalahon ya nakon nai na humurang di bariban. Di boto do pangalahon ni anak konai nasai manusai ngulu ni natorasna alai idama natoras ini son sang bapa yang murah hati dipaima do ibad adong do totu pangalaho si songoni dihita asa adong kekuatan mental. Asa dong kekuatan iman, asa dong pertahanata, unang murahita rapuh dan jatuh. Ala ni namasa maradopon yanakot. Jadi konadong do ketahanan, tahan bantik kita. Molotung masa pe paru kilon, amang do taminang nunga di lehoko gugum. Nunga di lehoko sian nasa rohambano gunogi ibana alai ditutul lo mona. Sotung gabe marsait. Adong do memang upamani alak batat nama dok duda itakmi saut maho marita bari tutul lomomi saut maho sumol sol bagi atong molo masa songoni pai mama adiga di bana sumol sol bagi alai sotung natoras songon nahudok konon adong dotok songoni masa songoni majugal nidak danakna ujung netor ibana unga huteke ko dang ya anak kokku bewa ngosong ani ala nirimasna ada dang adong ate ala pariana kon nabur judo sudi ruas ni badongon amin ala ya nakon siolo ya jar sudi ya nakota amin usongon na nange 2 meter nuaing nabuhado ido kita harus memiliki kekuatan sabar hitainang ilu-ilumi tangis mi na dodo di rohami molo disigan nuaing ate-ate malani pangalaho na humurang ya anak ko mana keluarga pe molo disiga to sada-sada adong don ate-ate naong marsalahon adong don ate-ate naong maling malala ate-ate dakki bulbe alai molo tuksongoni sotung madili tahan banting kuat dalam iman menghadapi semua itu. Dan akhirnya kalau kau terus berdoa, saya yakin akan ada waktunya dia akan kembali. Nabaduahon tabereng majosian perspektif ni danahon. Anak nama goon. Songoni mahape pangalahon. Dang diboto tiki. Dang diboto hina arga ni halo jaon ni natoras. Dirina pedang diargahon, aidang ditatapi bana masa depan, alai dipasuasai hodos inamon. Apa yang terjadi amang do tamuinang kisah ini sangat mengharukan. Tohodo nanidok niupasan alak batak la diporhot gotanisi margalaga, la diporhot gotanisi margalagala, hacit ngot-ngot naung ngadongi gabe. Songonima anak nama goon. Tangarok si pangano pedi bana.
Di bereng ibana ditukul tangan nalau mangido, di dongan nana salah dangadong mena mangurupi. Ujung nama hiad, mahiad. Molo mahiad du lapatan sate terserah apapun. Berikanlah pertolongan bagi saya. Jadi adong masalah di doa si ibana tuladang. Jala marmahan. Molo otan di karejo si songoni do. Na biasa dui. Berjibaku hina. Alai amang do tawinang sado tu titik terendah. Lau mangisi setabi suben na pedang adong. Tang adong. Ditahi rohana nang masohal. Nang mangaton idahan ni babi asa adong. Isionna tu si bion. Ngiri nai. Naung adokian. Anak ni nasang. Anak ni namora. Alaikum masohal. Pinahan idahan ni. Ngiri yate dangarong masa songoni rade. Dangarong masa songoni. Alai cari topa ingoton. Songoni major bunyi dosa. Turpu hopa ingoto songoni majol mana manutul lomo ni rohana. Malo saya ditutul lomo ni rohana. Iko mate maibana. Di nati nutun ni lomo ni rohana. Itulah konsekuensi dosa. Dosa membawa kita kepada keterpurukan. Nang di teologi panopaope, dung medabu jolma itu bagasa dosa. Songoni nama sonang. Songoni nama inganan na dumenggat di para di debata. Songoni nama dia inganan nati nurpukon di debata no mulis itu tu sian nasa nati nopai di sido di dehot debata inganan di Adam dohot Hawa. Alai dung medabu nasida di bagasa dosa di palao debata sian songoni do nanaing komparhonon ni dosa on. Terpuruk di kandang babi jala habis. Ono masa songoni ada syulaota. Di tulisan ni Jamita Sadarion udok beranjak dari kandang babi. Bangkit dari keterpurukan. Adong do kata-kata nama cai gomos tatiup dison. Ada kesadaran di dok ibana. Hehe nama ulau madopoto damang dohono kumatu ibana aliamang namar dosa doa utu banua kijang nang dopako dak tama biau gua romo anakmu mahem maau songon anak gajiam musada. Hak keanakan telah diberikan orang tuanya. Tetapi hak keanakan itu telah dijual, telah dihabiskan, telah dia buang. Dan akhirnya dia menjadi terpuruk di kandang babi. Noeng ado kata-kata onna naing dohonota. Molomu bahasa sahalak puji Tuhan. Nabora tamang dohot tamu inang. Dang sadar jolmai naung terpuruk. Dang sadar jolmai nong badabu. Dang sadar jolmai di bagasan haoto onna naung bagas ada buan. Alayana nama goi di son sadar do ibana. Sadar haci dia ibana jala sadar ujung nah hehe ibana. Adong do halak salah dang sadar di hasalana. Saya merjugal di hasalana jala merasa sitong. HP nunga salah. Ini yang berat. Ngacit di tahun. Alai saya tong merasa sito. Nah, ini yang berat. Hari ini firman Tuhan ini anak nama goi sadar ibana. Hehe ibana. Risiko apapun dia bangkit. Hehe ibana. Adong keberanian untuk mengaku kesalahan. Adong keberanian untuk menerima konsekuensi apapun resiko dan konsekuensi yang diberikan oleh orang tuanya dia terima. Alayadong keberanian langkah untuk kembali
ke rumah Bapa. Odo hamaolon ni sasahalak berubah, tidak mau bangkit, tidak mau beranjak, tidak mau kembali, berbalik dari jalan yang salah. Alaya sataruli hita ilas niroha. Asatauli hita asaboi hita mubah. Asaboi hita kembali memiliki kejayaan hidup harus berbalik. Songon namasa diturpuhon. Mula doda danai. Anak nama goi. Apa resikona? Tung di pausi rapang na penon. Resiko belakangan. Na penting kembali dulu ke rumah. Menyesali diri. Kembali. Berani melangkah untuk kembali. Jalau doa mang do taminang dihita. Jodoh hita dangolo muba. Alana darong keberanian dihita untuk berangkat. Dangolo adong keberanian dihita mau kembali ke jalan yang benar karena apa? Takut malu. Dangolo hita muba, ala dangolo hita misalnya mengakui kesalahan. Kalau kita salah dan terpuruk dalam kesalahan kita, kita tahu tidak mau memperbaikinya, maka akan terus hidup dalam kesalahan dan terbenam dan terkubur di dalam kesalahan. Ala itu puhom majo hita. Dakagwara kita sada-sada kesalahan di nguluton nama baik kita madabu. Dakagwara kita sada-sada di nguluon nama baik kita terpuruk. Dakagwara kita sada-sada pengalaman namasa di nguluta. Ayo, firman Tuhan hari ini berani bangkit, berani beranjak, berani berubah dan berani menerima segala konsekuensi. Anggo di pikiran ni anak namagon, anggo ira tolahon ni among nadorai bana. Usiron nadorai bana. Palaon na, palialiaon na. Soto kubere koson. Songoni dora pikiran na. Apalagi molo halak batak do. Amanan di sari tohot di son. Ngabi notoi. Soto roho tu son. Tornita dorate. Alani parimas do halak batak. Tohodei. Sona nengek do tohot ta. Usuku maju hamuinang. Parimas do kamat jabu. Daong, bahkan nabur juru ate, manang nama biar dohamu, ala tongot di son noeng, ado minggu keluarga, isaping nama tado inata, sejujurnya nalulu inang, katakan sejujurnya, permurut dua kamata jabu, amin, tepuk tangan majolo, idotong, berarti ngasongon halak Sunda hamu labok-labok, aka amania kabipina ibad dongon. Ala itong dosukunon dah kamat tau dah. Ala na parri mas do tong akainan ni ala bada kino kan. Buah kamang parri mas do akainata jabu. Tebuk tangan mas jotong tu akainata. Ala kana lemah lembut nama akainan ni ala bada na di Bandungon ade. Puji Tuhan. Songon amana burjurohana di turpuhod do hita. Songon ina na burjuroh hita. Marado pengalahon na humurang. Ala narong do edei nyala batak. Saya juga lamatay maol. Saya juga lamatay lasolo behumu bamangin na. Daong be. Songoni nama nasibmu. Nunga nasibmu dapok musongon aun na muse. Ayo mu bamahita. Berangkat. Apapun resikonya berbalik. Moladong na muruk-muruk marada poninata. Nasay laon. Moladong narimas-rimas di jabu gabe biar jalabia atau ni anak di jabu. Berubah hari ini rangkul anakmu. Rangkul dia penuh kasih. Lanadong dosongoni hamang lawa tu sada jabu. Marjaji mangido narikot di huri ya donia. Olo Roma mang jam 5 jam 4 nosak 14 sejong apa si jabu. Jam 5 pas na tau. Saat dijabui jam 5 dak saat ope amatay. Marmiami do danay marmiami. Oh me kelekel rado omak na do dadania uktulu. Alay holan tintin holan namatay neng masuk tu garasi itur siap gerak dadanay judi masih tol-tol. Ay bahasa songonon ay parri mas do matot di jewon babir judi dadanain. Basongon na mekel dadanay awas-awas tanda-tanda do raon. Patowa deh. Ayo
Jangan biasakan sehingga anak-anak jadi takut di rumah. Molo disihita, ikolas mania rohani dadana itori rangkutok kita. Ayo, mumpung ini menjadi minggu keluarga. Supaya anak-anak ini kita rangkul. Semuanya bahagia bersama keluarga. Suatu ngadong anak namago, mabiar maradopon natoras. Idama, mau adong asumsi ni dadana namago inaking, muruk dora matai, rimas dora, usiron apa yang terjadi? Cerita ini. Olah dibering daudobe, nungai gora, dihaul, diumma. Ada holani disuruh marpesta ita, potong lo puna mok. Di pasahat titi diulosi ibana songonima. Nuaeng kritik doon nang tuhita. Adong do huboto nang muba matai ala sayolo jam-jam kecil mulak. Adong do nasongoni jabu. Nang mulak. Toy mak biasa mga olo anggo saya lion muba na mawin na adak tohoy. Itorin na. Itor di fon dang didukung berubah. Adong do nasongoni? Firman ini, lihat. Dihaul. Daudo benunga di kerinduan yang luar biasa. Songoni mahita ni anak kana porsia. Molo adong namaol saita budai dang muba dope anok suatu ketika nian ingin kembali. Puji Tuhan. Semangat, motivasi dia supaya dia betul-betul kembali kepada sifat yang kita ingin. Unang tai cahe, allo bollo nih. Ang ngosongoni ate, ina, dak kiamat tay marminggu. Jupang rak dopat dita. Tiba-tiba anggo marminggu na mama, berbuho, nang rodo to di purbadi marminggu ho, ina muse. Tidak didukung, tidak disupport. Mola dok soni ngading gani, lau peau pajai to jasmu asa marminggu. Tersongoni do benot tato. Unang gabe ta tati hai. Arong no songoni ngasai marisapi ngamok kolokol naing nyancam ngapigering setong marisa. Ujungna dung konsultasi misalnya toy mak muba dia to hoi marisa do manakon-ako ibu dia nitorina. Jadi tidak membantu dia bro. Oh ngading gani bah. Awe hudukung do. Harus begitu. Seperti firman ini. Dihobasi nasa narikot di mana? Kembali ke rumah. Sedenai catatan. Molo adong naneng muba. Siap pangalahona na hurang. Naik tuna dinggan. Unang irip puhamu dang adok tantangan. Adong do tantangan. Ahamay rehe-rehe. Adong do tantangan. Ahamay icah-icah. Adong do tantangan. Ahay. Bangi buruon sian anak si ani. Anani mono neng mubahita harus ada tekad yang luar biasa. Nak pe direhe, nak pe dicahi, nak pe adok tantangan, bahkan resiko yang harus kita terima. Jalan, pokoknya saya harus mengambil alih kehidupan saya yang bahagia. Jangan terpuruk di kandang ternak yang mengerikan itu. Jujur tuhida kamang dohot taminang. Dihita saluhuna. Sudah nguluton heado hita salah. Itu kan? Baik ama di jabu, baik ina, baik ianakon. Kita semua pasti pernah salah. Tetapi kalau kita salah. Jangan sampai kesalahan kita itu terbawa-bawa sehingga kita jatuh dalam perilaku dosa yang sangat jauh dari Tuhan. Ayo sadar dan kembali. Memohon maaf dan pengampunan. Dan pengampunan itu selalu terbuka di hadapan Tuhan. Amin. Amang do taminang, mulorok kamu noaing natari luilu. Irana sumu badope anak kota. Margugu hamu. Toktong martangiang. Waktunya Tuhan membuka hatinya untuk kembali. Jalan mula kibana tong pitor haol ma. Nungalilik kupai mahamu baon ni roham. Amin. Molosongoni akaina say tangis tari luilu mararo ponamata. Ya kapangalahon na humurang misalna. Tetap berdoa. Tangia kom margogo hunang gabi marsahit no. Alay margogo ho. Asa
jalo ommu tiki nauli hamu baon ni bana. Amin. Odo jojo tuhita kuat dan tabah, miliki iman yang tangguh karena Tuhan bekerja mendatangkan kebaikan. Alai molonong ngamulak nama goi las maroham dukung jala support maibana asa mulak muse songon nahina lamohom. Amang do taminang celas roata sedarion ala distrikta 18 Jabar Tinggi pabor haton kontingen tu festival paduan suara ama Jawa dan Bali. Jalan aking di Juluodo aka amata kontingen 1 tang dono kube HKBP Jalasinga. Alai kontingen 1 distrik Jabar Tinggi yang akan kita berangkatkan tanggal 25 Oktober. Alani tak motivasi mana sida. Kalau naking jong-jong amang ketua kontingen, ketua PAD, mangido supporta do dungungata sudah mai tetong madukung ade. Hola mapai jempol tujolo non jago do bah kormonai. Olo do amu juara sada. Hola nu ngata bersemangat neon latihan sebulan naya de. Sudah mai ta madukung. Manang yakon nasida asa distrik tahun. Boy pemajuhon spiritualitasnya ka ama. Jala sudah mahita di tonga-tonga di bagasta keluarga ganuk bersada-sada. Di bagasan las niroha majalo pasu-pasu akad dingkat basa ni debata. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan mau lihat mahu pasahat tami tuho diasi doho dinggan di basam. Di minggu keluarga sadarion rapami merminggu ama ina rap doti anakon nami. Dalam nami masih tugu-tuguon asa keluarga nahin alomohom rumah tangga nami ganuk bersada-sada. Ileo kodo jamita na arga di hami. Saya dong do nama bae nilu. Saya dong do nama bae marsak. Saya dong do nama bahen tuma tangis keluarga. Ala pangalahona so turut di tonga-tonga ni keluarga. Ali Tuhan mau lihat madihatam sadarion. Saya pergugui maaka amanami dotina nami mangadopi saluhuna. Jala porsea do hami mangula doho. Asa ditikina lehonomu hamu baon ni roha. Jala mulak di bagasan las ni roha hami. Porsea do hami Tuhan. Marhagugu doho paubahor roha ni manangisipe. Alani pergugui maaka amanami dotina nami madugunugu ya nakonna. Bolo tunga dong akan natari ilu na marsak maradopon ya nakon nasida porsia do hami Tuhan lehonom mugugu dia ka manami do tina nami jala lehonomu ditikina abingon na yakaya nakonna ala nunga mubana sida ditikina asi maroham ali Tuhan pasu-pasu mahatam nau kubigi hami sadarion asa bui Tuhan mergugu hami maka nguluho katam. Asi maroham, rabdo hami di son waeng dohot peserta kontingen distrik Sapulalu Jabar Tinggi madohoti festival kor amana pinatupan ni huriam ima distrik Jawa dohot Bali porsia do hami. Lehono mugugo di sudi pelatih doh peserta. Asaboya li Tuhan patu begihon edena muli tarlu mau bigabe puji-pujian diho. Asalam tabbagugu nasida Tuhan memuji do pasanga pokok. Porsia do hami disudia ke persiapan. Doh nasa narikot tu festival koron. Lehonomu do ukat ni roha di hami belau mangurupi nasida. Asima roham nang huriam HKBP Bandungon. Kudang kegiatan nasida ya kegiatan minggu keluarga. Pasu-pasu ma Tuhan. Asama korhon las ni roha di sudia karuas ni kuria. Asima roham jalo tangyang nami. Nahu sobaho kami tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan si hokop si palua kami. Amin. Kaparade deta siya buku de nomor 177 ayat sada dohot ayat namangihut.
Tapasahat ma peliata tudi bata martangi ang mahita. Ali di bata ama nami na di banua gijang. O do haroran ni salut leon na dingga dohot na sauli basa na mauliutus. Upasahat kami masyan na nilihon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasya kami pilihanon pati bulon na rajon mo. Dito nga to nga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan ami marhiti-hiti todim. Asalam hutad na hami gudang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajawmo, say saud malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehom matu hami sedarion hanguluan siapare, sesa madusa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Udul majoita kamang do taminang langsung matujolo kontingen distrik 18 Jabar Tinggi patu begihon ede laos pas maju hita jago robah tarsongon nita tong asa semangat nasida te tadukung mana sida mang mungkin adong no dison kota dukungan tapa saat dukung ata tu kontingen distrik 18 Jabar Tinggi jala tu solo maita masih jalangan rate jolo mahami doa makpadita.
Iya, tepuk tangan masih tamanginang. Las Roma itu Jolo manupahi kontingen ama mewakili distrik Jabar Tengdie. Roma ita manginang.